Hola amigos de YouTube, hoy en este pequeño tutorial les voy a enseñar cómo cambiar el sonido del chat del Facebook. Bueno, comencemos. Primero que nada nos vamos a nuestro navegador web. Entramos a que cargue, al mío tarda. Una vez aquí, nos iremos a configuración. Descarga. Y aquí nos vamos a extensiones. Vamos aquí abajo y a obtener más extensiones. Esta página la cerramos. Y aquí para buscar ponemos Facebook Chat Sound. Enter. Y aquí en este le daríamos a añadir a Chrome, pero yo ya lo tengo instalado, por eso me dice valorar. Ustedes le darán a añadir a Chrome. Una vez ya hecho, nos vamos a Facebook. Esta la cerramos. Y cuando se le haya terminado de instalar la extensión, les aparecerá este icono. Este está aquí. ¿Sí? Entramos a nuestra Facebook. Bueno, una vez aquí en el icono de la extensión, le damos primer clic y aquí tenemos la lista de nuestros sonidos que queramos ponerle a nuestro sonido del chat. Este es. Bueno, en mi caso será este que dice MSN Messenger Sound. Vamos a comprobar. Mm, Y como verán, nuestro sonido de chat ahí ya cambió. Pero hay algunos que les dice que el sonido de chat de Facebook sigue estando cuando ya tenemos el sonido. Bueno, para hacer esto, para hacer que solo suene el sonido de Messenger, nos vamos aquí a opciones y luego sonido. A ustedes les tendría que aparecer así, con el bien en sonido, pero ustedes lo quitan y se les dejará de cargar el sonido del Facebook. Y intentamos otra vez. Volvemos a esperar. Y volver a esperar. Bueno amigos, eso ha sido todo. Si quieren denle like y suscríbanse si les sirvió de algo. Nos vemos.